Okay, ahorita. Espérate, I need you to turn around so I can zip it, bro. I want your light, baby. I got Oh, light. apaga tu luz, Amelita. I got light. 7:07 y tenemos que esperar que la escuela abra. La razón por la que me vine así de temprano es porque ya estaban todos listos y es mejor esperarme aquí de que irme a la escuela de Mateo y llegar puntual a los dos lados. Oh, miren, me hice un manicure antier. Cuando les dije que me lo iba a hacer, que no saben que no me alcanzó el otro vlog, ya. Últimamente me está fascinando mucho el rojo. Buenos días, ¿cómo están? Espero que estén muy bien y bienvenidos a otro vlog. El día de hoy es jueves. Sí, hoy es jueves, 31 de octubre. Hoy es el día de las brujas. Por eso es que Emily tiene fantasmas en su pelo. ¿Ven? Estos fantasmas. Miren. Emily tiene fantasmas en el pelo. Y también el día de hoy tiene cita en el dentista. A Emily tenía un empaste, o un filling, no sé si se empaste, en la muela de atrás y se le cayó. Y cuando se le cayó, le entró carie o algo así. A la muela que se le cayó le pueden volver a empastar, pero al otro sí le entró, no sé, algo, un relleno que se mira blanco. Entonces se lo ponen ahí, se le cayó y cuando se cayó, obviamente cuando le ponen el sile o el empaste, le hacen como hoyito para rellenarlo. Se le cayó y se le está haciendo una carie, entonces al de atrás lo van a volver a sellar y el de enfrente de aquí, la muela de aquí, le van a poner un casquillo, va a ser un silver teeth. A ver, siéntate. Siéntate. Mira así. You're so cute, Ali. Eso que así, déjalo. You're so cute. Oh, Mateo te está diciendo cute. Dile gracias, Mateo. You're beautiful. ¿Qué te dijo Mateo? And muy beautiful. ¿Qué se dice? Gracias. Dile gracias, Mateo. Gracias, Mateo. Bye, Ale. Ale, dile bye a Teo. Lo que me gusta de salir temprano es que me toca ver a veces el amanecer. Miren, y aquí en la escuela de Mateo también hay fila. Lo bueno es que todavía llegamos a tiempo. There you go. Ay, ay, ay. ¿Ya ven cómo está de día? Ya no tengo que prender las luces de aquí dentro de la troca. ¡No! Me está cambiando la música. Lo que sí quiero ir hoy a Walmart para Vicks. Mateo le agarra mucho la tosedera en la noche. Good morning. Good morning. Bye, papi. Thank you. Ahora sí, vámonos para la Cantón, hacer nuestro café y arreglarnos porque al rato tenemos que ir al dentista, o tengo que plancharme este pelo, porque como me bañé anoche, lo tengo como ondulado, lo que es mi pelo normal. Eso de Matito ya me está preocupando, porque ahorita que lo bajé, le escuché como respiraba así. Porque aunque me dicen que él tiene asma entremediante o entremidiente, lo que sea, igual el nebulizador no lo tengo que usar muy seguido y lo estoy usando casi todos los días. No, bueno, aparte tengo un oximeter que es para chequear el oxígeno y el oxígeno siempre lo tiene bien. Esta mañana también le puse el nebulizador, lo bañé y todo y le puse el nebulizer en la mañana. Pero creo que en la noche no en la noche, pero creo que hoy voy a ir a Walmart a comprar Vicks y se lo voy a untar en el pecho, en la espalda, las plantas, los pies, ponerle calcetines, ropa, manga larga y taparlo bien tapado para ver si se le quita la tosedera. Vamos a calentar esta agua, con eso es suficiente. Acabo de salir para afuera y ya está frito, oficialmente te vi. Oh. ¿Termo? Yo, mamá. Este es el café que últimamente estoy tomando. Le agrego tanto así, no, le agrego 2 en realidad. Le pongo miren, y ahora sí le agregamos el agua. Ay, mira. Ahora ya si miro que eso le falta leche, le agrego leche de la fría. ¿Ya? Sí. Bye, Nani. Bye. Have a good day. Ya llegamos aquí a la casa. Voy a bajar esto porque ahorita que me planche el pelo lo voy a usar. Mi teléfono y mi café. Vámonos. Ando toda cargada. Está frío. Está a 55 grados el día de hoy.
Lo más importante es que voy a poder usar mi sudadera de Winnie the Pooh, porque está frío. El día de hoy no voy a hacer tanto que en esta casa, ni lavar tanto los trastes, ni nada de eso. Vámonos para el cuarto ahorita. Porque lo que sí voy a hacer es irme al cuarto, arreglarme. Hoy no me voy a enfocar en tanta limpieza, porque igual, como quiera, lo voy a tener que hacer. Esta es la plancha que yo uso, de Remington. No me voy a maquillar tanto como las sombras ni en nada así. Además me voy a poner corrector, porque obviamente necesito corrector. Te lo agradezco. Hiciste lo que más me convenía. Tu amor fue de mentira y es honesto. Y al final ni te lo merecías. Cute, ¿verdad? Es sudadera. So, voy a poner esto el día de hoy con unos jeans y mis Converse. Sí, por eso no me voy a maquillar tanto, porque no sé cómo maquillarme para una playera así. Bueno, una sudadera así. So, me ve un poco de rojito por Winnie, pero no. Vamos a plancharnos estos pelos de elote. Shall we? Para mirarnos un... Maybe me lo ondulo. Si tengo tiempo... tengo como una hora. Literalmente una hora. Si tengo tiempo, me lo enchino. Pero no creo, porque para enchinármelo me dura como una hora. Y no. Y es lo que tengo. Y esa hora la voy a usar para planchármelo. So. Creo que los miro cuando nos vayamos a ir por Emily, porque me tengo que maquillar, o ponerme corrector, rubor, un poco de mascara. No me voy a poner sombra y nada. So, ahorita los vemos. Ahora sí, let's go. Vámonos. Ya estoy... Wow, sorry. 9:36 y apenas nos vamos. Yo pensaba irme a las 9:30, pero se me ocurrió hacer un TikTok. Uno de Teresa. No sé por qué, pero vamos por Emily. Mis lentes están en mi bolsa. Durante el día casi no los necesito. Puedo ver muy bien durante el día. Las citas a las 10. Son las 9:37. Estoy pensando, después de allí, sí, es que no sé si le vaya a poner anestesia en la boca o algo así. Si le duerme la boca, pues no, ¿verdad? ¿Cómo la voy a llevar a comer? Pero pensaba irnos yo y ella a comer. Ahorita vengo. Aquí los dejo. No se me vayan a ir, ¿eh? Y ya agarramos a Emilita y son las 9:50. Mira, Emily, los geese. ¿Los ves? ¿O son goose? Son geese. Mira, ¿qué están comiendo? No sé. Dile, ¿qué comes? ¿Qué comes? ¿Qué te dijeron? ¿Qué comes? ¿Qué te dijeron? Yo no sé. Emily no habla. Ay, Emilita, qué fácil eres de engañar. 58. Ay, mi café todavía está caliente. Ya llegamos aquí. Mira, el dentista le hizo. A ver, open. Mira. A ver. Y ya salimos de aquí. So, no puede comer dentro de 2 horas. Pero sí puede comer cosas frías. No creo que sabe. Ven rápido, anda, porque se va a morir la cámara. Girl. Mira. Abre tu boca. Mira tu diente. ¿Qué? Mira. Mira. El cheese. Mira. Silver teeth activity, girl. That funny? Okay. Well, el doctor dice que tú no puedes comer en 2 horas. Nomás puedes comer applesauce yogurt. Voy a agarrar Chick-fil-A y voy a dejar tu comida en el microwave. Tienes que esperar que esté dry. Cuando pasen 2 horas, sacas tu comida del microwave. Bueno, voy a ordenar Chick-fil-A y voy a recogerlo. Y la comida de May se lo voy a dejar en el horno. Ya cuando pasen las 2 horas, o dijo que se le pase el efecto, puede comer. Sorry, le había movido el focus. ¿Ven, Emily? Ahora sí pueden ver. Ok, sorry. Dije yo, ¿por qué se mira borroso últimamente los últimos clips? Le había movido aquí a la autofocus. Entonces, para que se enfocara, tenía que tocarla cada rato. Y así no me gusta. Sorry. Pero, anyways, ya le dieron su corona a Emily. Eso no te lo pongas. Ahorita no, te van a caer los dientes. Pero como les decía, voy a ordenar Chick-fil-A. Voy a agarrar la comida. Y a Emily le voy a dar puré de manzana. Cosas así, gelatina. Dijo cosas que no puedes masticar. Pero no me gusta
gelatina. Ok, entonces no te comas la gelatina. No es gelatina, es gelatina. Bueno, vámonos. Ya llegamos aquí a Chick-fil-A y estamos esperando nuestra orden. Cuando sea las 1 puedes comértelo. No te lo puedes ni comer, mira. Cómetelo. Hace rato estaba tomando Sprite y se le cayó todo por un lado. A ver. Pásatelo. ¿Sí? Hace rato estaba tomando Sprite y se le cayó todo. Como que no puede pasarlo, porque obviamente tiene como anestesiado todo todavía. Y se le cayó todo por un lado. Que yo sepa, ¿no? ¿Qué estás haciendo? ¿Dónde llegaste? Se me estaban olvidando ustedes aquí en la casa. Regresé por ustedes y por un agua. Vámonos que ya es tarde. Recordé que mañana Emily tiene un paseo y tiene que llevar puro lonche como desechable. También tiene que llevar como frutita, merienda y así todo en una bolsita Ziploc para que cuando terminen de comer o merendar en el paseo mañana echen toda la basura. So, necesito ir a Walmart a comprar unas cuantas cosas para su merienda y le piden que tenga una playera azul. Pero primero vamos por Mateo. Y ya llegamos aquí a la fila de Mateito y nos tocó hasta atrás. Y ya agarramos a Mateito. Sí, ya vamos a llegar a Walmart, se me olvidó grabarles, pero ya agarramos a Mateo. No tengo tiempo para ponerme negativo con la vida. Les cuento algo, yo a los niños nunca los he llevado trick or treating. Nunca los he pedido al trick or treat. Jamás. Pero no sé por qué este año estoy pensando en hacerlo. I don't know. A ver si este año va a ser nuestra primera vez pidiendo dulces. Nunca en mi vida he llevado... Yo sí he ido trick or treating cuando estaba chiquita. Pero con los niños jamás lo he hecho. Pero últimamente lo están haciendo como que en las iglesias, en los locales. So maybe es lo que vamos a hacer el día de hoy. Necesito agarrar unas cuantas cosas para el paseo de Emily mañana. ¿Qué helada tienen ustedes? Come on. Esta, te puedes llevar esta es azul. Pero esa azul Esos son pantalones, necesitas una blusa. ¿Cómo? Vamos a ver, ven. Mira, últimamente Walmart tiene mucha ropa bonita. Bueno, aquí vamos a tener que venir a comprar las cosas de... Mira, ey, dejen de andar peleando. Vente, vamos a buscarte acá, Emily, a lo mejor acá. Son 8. Sí, está bonita esta, mira. ¿Quieres esta? Pero yo no soy 8. Pero es tu talla, niña, aunque no tengas 8 es tu talla, 8 y 10. ¿Te gustan? Sí. Mira, ya te venía la cosa. ¿Será lo mismo? Mira. Vamos a calarlo. Oh, mira, mami. Árale, eso es para ti. Oh, mira. También está. Mande. Mira. ¿Se te atoró? Ya. Llevo este para la tos y ese mix. Emily lleva su blusa. Ya nomás nos falta agarrar los jugos para el lonche de Emily para mañana y listo. 3:36 y ya salimos de ahí rápido. Nada más Emily te agarra su playera, le agarré unos jugos. Ya no los grabé porque tenía las manos ocupadas. Pero agarré juguitos para Emily. Iba a pedir dulces, pero me arrepentí. Mejor no. I don't know. ¿Qué tal si hay gente que me dan dulce malo y se enferman o envenenan o me dan drogas y yo por no cuidar bien los niños se comen algo y un descuido me voy a sentir bien culpable? Siempre ha sido mi miedo eso. Porque últimamente pues ya muchas cosas, muchos lugares como dentistas y así están dando dulces. Pero en realidad todavía me da miedito, me da miedo. Eso mejor no. Mejor nos quedamos en la casa, mirar películas de terror o algo, something. Hemos llegado aquí la Cantón. Esto es lo que quiero ver. Vamos a ver. Si huele igual que Vaporú, eso sería genial. Porque me cae mal el ponerle y luego untarlo en el pecho. Esto es genial. Agarré estos para la tos de Mateito, jugos para el lonche de Emily mañana y también estos snacks y la blusa de Emily, que por la escuela le pide que sea azul. Un paquete cada 4 horas. ¿Vale? ¿Y tú qué haces? Cada 4 horas. So, vamos a ver si funciona. Dice que es para la tos y la congestión.
Yo usualmente me gustan mucho los productos de Mucinex, lo uso bastante como cuando a mí me da mucho la sinusitis. Todo esto, ya no tardo, en tiempo de frío es cuando me empieza a dar y siempre compro la marca Mucinex de Sinuses Max. So, voy a calar estos. Ahí voy. Voy a calar estos para ver si funciona. Ahorita vamos a hacer matemáticas, pero necesito una coma primero. Oigan, ya me cambié. La ropa bien cómoda. Miren nomás. Short y todo. Y ahorita, miren, la casa es un despapalle. Bueno, la cocina, porque en realidad la sala pues no. Pero igual manera, si no limpio hoy, voy a limpiar mañana. Y hoy no quiero limpiar. Mejor me voy a comer 2 chocolates de Halloween. Y voy a hacer unas cosas aquí de princess para mi mamá. Ya me hice el cabello y todo. Son las 4:01. Mateito está en el cuarto acostado. Le puse el Vicks de una vez. Todavía anda con el Vicks. Y ya ando acostado y tapado viendo la tele. Ya me está viendo la tele unas cuantas cosas de matemáticas. Bueno, en lo que espero a mi mamá que me contesten y a mi tía Berta, me voy a poner a recoger aquí mejor un rato. Nos toca hacer matemática. Ay, doña Juana, wait a minute. ¿Qué número es este? 5. Ok, cuenta 5 frijoles y ponlos aquí. 1, 2, 3, 4, ¿Cuántos necesitas? 5. ¿Cuántos tienes? 5, ok. 5 más... ¿Cuántos? 3, ¿Qué número es ese? 5, No, 4. 4. Agárrate 4. Te dice más. Más es más. Ponle más. ¿Cuántos más? 4. Ok, ponle 4. 1, 2, 3, 4. ok. Ahora 5 más 4 es ¿cuántos en total? Ahora cuéntalos todos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Hay 9. So 4 más 5, no, abajo. Abajo. 4 más 5 es... 9. Ok, aquí abajo. 0 más 9. 0. 0, ok, check. 9, pon 9 frijoles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, check. So 0 más 9 es... Es ¿Cuántos frijoles hay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, so 0 más 9, Es 9. 9. Les cuento algo. Yo creo que Mateo ha de tener un virus estomacal. Thank you. You're welcome. Porque lleva toda la semana sin querer comer. Pero come frutitas, yogures, puré de manzana y hasta ahí. Lo que a él le encanta como el pollo, la carne y los tacos y la pizza, no te la ha comido. Pero ya hoy por fin pidió un sándwich de crema de cacahuate. Que está bien, es pura crema de cacahuate y pan. Well, hello there, dear. Wow, the neighbors are over there. What are they doing? Ya llegó Nani y me dice que los vecinos andan haciendo hot dogs. Cada año se juntan afuera y hacen hot dogs. And they're doing, you know that guy that gave you coffee? I think they're also doing coffee. I was gonna go trick-or-treating today. What? We were gonna go trick-or-treating today. Are we? No, I changed my mind. Oigan, ya son las 5:32 y ya acabé con todo lo de Princess. Mateo está en mi cama, Emily está en la sala, Nani está en su cuarto. Yo estoy en el cuarto de Mateo. Me voy a descansar aquí un rato en el cuarto de Mateo, ahorita que él está en el mío, viendo la tele. Voy a ver un poco de TikTok. Probablemente me quede dormida un rato. Tengo que limpiar, pero no quiero. 11:50 y este es mi momento actual. Ya lo tapé con Vicks, todo. Le acabo de dar más medicina porque es cada 4 horas.
Bueno, el de la tos. Los que lo levantó la tos. Este de aquí, el de Mucinex. Y le acabo de untar el Vaporú en las plantas de los pies, en el pechito, en la espalda y en el cuello. Pero ahorita ya no tarda en sentirse ya mejor y poder ya descansar al mínimo estas últimas 6 horas hasta que es hora de despertarlo. Ya se está durmiendo otra vez, mírenlo. Como pueden ver, ya no estoy maquillada, ya me desmaquillé, me limpié la cara. Estos últimos días me he maquillado bastante, se me ha olvidado desmaquillarme y me está saliendo acné. Pero bueno, eso es lo de menos. Ya me voy a despedir aquí de ustedes. Ya las niñas están todos dormidos. Matito literalmente se acaba de dormir. Están todos dormidos ya, así que espero la hayan disfrutado de este vlog. Si así fue, no se les olvide suscribirse para formar parte de la familia. Así la familia siga creciendo. Denle manita arriba si les gustó y nos vemos para la próxima. Bye.